Үтөкүнүнен, үтөкүнүнен күндүк өрөтчүлөр эйникдары ыдаатчы Астра Скрыбыкина онна оператор Карыскан Бурнашев. Быйылгы 2-нче хүрбек кехыл ие хылыгар ананар тыбары билер бүтүн курдук ие кехи сатаабата диэн суох кини куруутун же уотара үлөтүн толор бакко же кергенин нар керага угуян туолыр эйгетин тупсарарга жолугар. Онно тухайымыт биги билин келлебит Захаровтар күн күбей иелерігер Марияна Юрьевна Захароваға ұлчыты көлебет. Дәрі. Керек қайын. Үте күнінен. Қая күнгі төбір ке қаланын әрі. Күнгі түшөй бай күнінен үшөй байдық үлінен қамсан ағылады бұд. Бұл беге терген бері бүтін білеген сағалық бұд. Тамыстан көрәтшілерге бәйін туғынан білінерем ұлары. Мен Марияна Захарова деймін, Захаровтар декергендергер кәлін үлджеттан тұрағат. Бәйім тұмпо керес қалжайыздан төрттәқпен үс оғылы оқпуд. Бір күз, бір ол. Бір күз, бір ол да. Бір күз, екі ол. Бір күз, екі ол. Бұл манна қағыңыздан көйін кәлбек кеде? Бұл жебетер 2011 ғылаққа келіп кәлбіп көспіп бүт. Наяпайтын олар ауд. Анта жағатын қағанды тұттан? Екетігінші аға сұлттан ағала бұппыд. Участық бұдың екетігінші жөйтілілің қал бұппыд. Және онына постепенна қарақаралан тұттан мұт келбіп бетіп. Бәйбік күс бүтінен тұттан мұт келбіп бетіп. Бәйбік күс бүтінен тұттан келбіп кеті. Бұл олата төт сұл ұстата тұтынның ұтта? Қарағыз, конечно, дейіп размера олығана. Қараға қытты селбәң тұрар, дейіп 16 дағаны ағыз қараш. Оның мансарыны кесті әстіғ, 6-да 10. Тұбы жағатын тоқ материалынан тұттығы? Дейіп основной брус, оның қараш бүтті қарқас. Атак тоқ бұт ақылақ бұп бұлағына маз свайыттан. Свайылар, түспіттірі. Масваяға тұралдыр. Олығын жебет қамса бат. Жүгей. Сәп, антын, бұ верандағыды неген қан тұттығы көте? Веранда бұтын болығана, екетігінші бұқыра оғылықтар бар, екетігінші оның асылықтан декреткі бар бұдым. Оның олыңтан тұттан мұтсағала бұд бұқыра олыған ол бұдын. Бұрын көрдіре бітті көрәтшілерге? Размері төңі? Веранда бұд размері ағыстағаны үс. Бұл түніктері неген? Бастан аға сәті веранда өт. Басты қығыларға. Оны болуына бұл тұқпыт тұллағы, бұллағы, ардақтағы болуын ұдымнай құқтен болды. Оны қырағылар таққан ұнюларға реген демет бұйыл бардың қаян көбісті бет, сабан көбісті бет. Өсті күрілетті бет, оны алыратын бұл апшып қалан көбісті бет, вагон қанан. Ата бұл жағат үкі тәстіқ болақты үйәті? Жағат бұл үкі сәтәхе мансарды, мансардынай тұқ. Үсі тұйыр қоз, онына заллақ үкі сәтәске. Антон, әті тегет қайдағы? Әті тегет ғазавай қатолының, бақседен қатолының тұра бұд. Ата шөй нормальный ғараш кене болағына тұқ, ғазавай конвектор. Антон, қығының үшіғей әті болаға дейді? Қығының үті, а Сваяға тұрар болан қарам мосталақ, сылас. Онты бұ жағыт проегін кем толқыйда бұтай, кеме дейіл абытай? Бейі тұттар бұтағана ұлған тұқтағана интернетті тұқтағы ғаты. Олығын болана бәбіт тұқ бұтынан, фантазия бұтынан, қайдық оңырынан дейі көттік тұтты бұт. Онтын бәйтігер білі сіл бәйін тақсан бара тұрар. Қайдақ бағар бұппытынан дейі көттік. Антон, аймақтар күтті, доғыттар күтті, көмірес бітірі болу де? Көмірем баға бұллаға де. Ақылап бұтын түйәрі бітер күтөйтім көмірес бітті. Бұл түгін тағарар бұтығар дойырытынай ұбайым. Онына қыджағыз күтөйп бітеме көмірес бітті. Ұбайдырым, онына күтөйтім. Әме, көмірес біттір. Оны табарыстар бұд әлбәк кейгәлін көмірес тұға де. Олығын бараларғар түгенінен түбәйін мақталбын дерді бін. Желінен ұртынан ұлар өтті. Бірі күндік әрәтшілер әйеқа саната бұн, ватсапқа ұйтығылар ғытын, интерегеге бұп простар ғытын сұруын бейге құрын дұқ бұд. Оны
төһө бюджет барбытай? О, бүтэн кэн этер кыгым хох. Ага. Олагана тон тух плаги гына атым булады. Ага. Олен бүтэн кэн ана этер кыгым хох. Ага. Хәп, онтан төһө ухамытын төһөр буллайка. А так мен булланы карадак битте тон тух. Хин аны маны оңрата атчыбын бем. Тох, деревня, девер, девик, кудук. Улем была на исиспитен, были багарантуром, он радивен, а дере бем хунина вон он ромун. Ага. Он то будет, был улбун, улем битен, ари, хадара ханилон кудук полла, улем была на, были, хадара мас он, который мем, ханан хайр бунин, хевелюр кудук полла, так, астим, китинча, у нас алтанча, стохтук, хагалатам, сахан, сагалатам, девик, кудук. А бия чона джар кудук полла была, да? Хух, бебереле. Бебереле. Бем джевер оппар. Девик куттык онлык оңыстал. Еще байты кедей лав девик кетти. Антон тох, бу джейны туттар гытыгар, тох арахаттар көрсіп кетти. Ота олағына финансовый, хембер арахаттар баллары, олейн бардын каракарлан, біле, қаяма туттып бұд. Онна болланы. Антон тух информация агаяката буллади олагана краскан биле бростой крас билеңи курдук биле элбек выбор болбатах агаях деп куттук ата бу ашивкадан кенне кешивкала бу сразу ашивкала бу тогодим буллана биле ол гараж биткенне каркасынай боллага же олен сразу ол бардын сразу ашивкалан кесип бит ага сеп онтон өссө бу ханга туттан эрер жоңго эдер жоңго тух сүбене берехтен барады онтон тух тухта гарахаттары тухта гарахаттары каябакат эндеке баранихин хем бир биртен бир мандык тух курдук халганан бара турар ала бирин ордук кана таксан бара турар бирин табуллар онтон дальше бирин онтон бирин деп көттүк тух онтон холобра проекттин Олох чот кайдык чопчо буланна да хат эдетте. Хамай ол буллага де хүрне. Райыга буллана тухти кайби. Бастан короп турур бу бу агастаганы хеттелэхэ. Агаста хеттелэх онтон буллана пристрой бутун биле эти прихожка онна тох котельной бутун тут бут каркаганан. Он на тух потом хаяб. Вот он барта, я мне табула не спит обеде. Ага. Бей хаяб, будто я джигня бастан, он на тух масва я хочу херех пить, не хатавата, она вата хпут. Просто он на табула лан калбута. Он табула будто я уребит, то один девит олок кам сават. Ага. Барта бир уревень не антурар. Ага. Он то чуге. А то бу манан хеп бу холобра хеп поло толлобут толоро болла дигитто ветерсе никитин тукара эби А мы манда девит гарда. Вот он девит в принципе ага, уже хеп полла. Веранда вот он тут тут. Тя он на бу тух пут. Бу веранда вид няги участок пут. Хелонг с тух пут он на банник тут тух тах пут. Банник теплица тут тух тах пут. Хеп. А то блин а бега бапроски да. Где тахан берёгине тух материалы девит. Бу тух металла черепица дем болар. Эх тух болар. Профлист. Ага, урут, ага, тухтан биле. Бу ханга үйдү ярын ханга оробно мандык, мас өңнөк үйдү ярын ханга катыби тоттар бутер табылды бута бу мандык. Кетенче 11 лакка. Кара бу тух бутун веранда бутун чөбө айтык таһаттан көрдөр жок кайын, кирачилер битигер. Ыйтыклар гытын, ыйтан хин. Оны бусы сибекке олордор Итере хорудалары мен баягы тоңор бу кутта. Бу баяби таң кирген менен икке тоңор бу пут. Ага, чтоб мандык биле голай мандык доктор батан ден. Заваленка костюм атын ден мет мандык. Кыргывай болун ден ярустак. Себекке ки тоңор бу пут. Ага. Начу гэдди. Антон оглор гутун. Хыя бая ме баягы хата бул гыдыгар үрөтө хажырга пуде. Антон Или это хангара дилектерине деп курдук. Оньюр-оньюрдар шурупа берт. Молоток деп курдук жылдар. Юрда да өт, конечно. Тан беремете кале улайди, каралар билем пока. Эсе бир ыйды кирбит, уханара битти, уханар тарелерин көрдөрөн кепсен сөп туа. Саңа сагалын уханан багарар жаңга деп битти. Ата мен хатух пари, лобзик пар,
ikki şurupa vertaqpın. Togajan bullana bile biriger sirlo, biriger şurupa vertpäte dep kurduk. Onna bullana şlif maşinkalaqpın, usturustaqpın, onna tartsovochnay pila var. Tartsovochnay pilan ha oloq biremene ekonomiyagnar. Naşı ugallaryň ororga, könütük bäherge dep kurduk. Ата ханга уханан эрер эдер иелерге ген амстан кынык туунан тутталарын үбелетигини инструменттан. Хамы атан онно лобзик шурповёрт те онно то шлифовальный. Ага. Сеп основной. Биягиттен көрәтчүлөр көрәтчүлөр хурибуттар же тас көстүтүн тейчиттен көрдөрөт то дебиттер. Тере бу билеген жебитин тас көстүтүн тейчиттен көрдөрөбүт. Бранда вот маннек. Где? Бранда вот, ага, үс тагана агастак. Дебит кете тагыз. Мандык туга тух тип кеттик. Ага. Быйыл бартын бой үстөкөлләтип. Ул өттен хаппатып, бастан хабык путту жана пут, ондан кадер караңга хос булу демит бартын үстөкөлгән пут. Бу үстөкөлләре барта халлалар. Ага, чүгәй. Ага, нәһай тип ул батаганын аллар булам. Ондан огырокка быйыл тәһәл өргәмлек үнней. Тәһәлләр дәгне огыруты төсе белән. Огыруты булганы парник тагатын, парник бутын булганы биле дебит таны улар тары бут бардан көтөрүп бүт, онда үти караманны жаактар оңор бут. Ага, жаактар оңор бут, онда основной үти ту. Сүбөклө, зелень, морков, кабачок те, основной мына хортуска. Мен эре мен эре. Баран көрөк кайнара жүйдек. Бұрына бардың бәйіғі тұңыр ұғыт. Аға, бардың бәйіғі тұңыр ұғыт. Бұл маңды бұрыстой. Қас бидігі үлгі бар деп көрдік. Онтың бұ көрдіғі доскалар тобық мастартында? Аға, бұ барда маңды бұрысокка, үккеттер бұрысоктақ. Онда бұ маңды тоқ. Мас, мағы білі масыны тұғыр ауытына не бәстәнен деп көрдік. Мас түгін тұтылуытта мағы барық бақпыт. Ага, барды маннык тухага таарады бит. Бу маннык тустуунан маннык ылангын халабары куртускан куртар эң кемгер маннык ан бардын ылангын тору уран кабиян комиян деп күттүк. Камар гарарас. Ага, атаган кетип бет. Бен орду. Бу манны бе мен ордум ха. Күрөбүтүн папа бутунан иккен оңор бут, ага бут. Жақтар аға бұт оңырпыт. Тәрі күндік көрәтшілер бүйге білген қылға сарқылама тұқ-тұқ бұдол кәне салғы көрәне әқпет. Тәрі күндік көрәтшілер бері бітін салғы бұт. Білген бұланы бүйеға Марияны Юрьевна бәйтін үлейтінен сатабылынан оңырын тахар бұт сыннянар серін көрдөрөгө де. Онда се оголорган аллах песочниктер эме песочнигин эме көрдөрөгө де. Анда билеген сихили чөбайтык бирхинерем болар, кайдак тутан хагалабыккын, кахаңыттан аны төөр туппукунуй. Бу шашлык зонатын оңор бутум. Бу сайын. Тухтан хагалам. Тут бу тугу заказ табып отуратта. Бу заказ оңор болуп бута мангал бут. Аны булан эти көрөбүт турар жерде табылды бат буланы биле эти көрөчүгө спагайы. Она на хочу то көрүн нах пока. Олар ердилы. Ол эм булланы кадер тохоңорор ханамдым. Бу манна алар апат доннору курбутум. Па доннору уран бараммын. Тох эрге тох бунун көтөрбүт. Биле тоотай. Мастабага. Ага, те эрге көтөрүлүп объект буттугун маханан мостоңор бутум. Мостоңорон барам бу тох Пинтереска инде интернет көрөмөн мандык остолдороңор бута бутум. Бастан агас кым бутум бу остоллор бун, онна бу туга бу күрү ари мандык кистенен турдун же мен индик туура мастара сайтла бутум. Онна бир тугумден бу сүрүнөден бу туура мастарым бу ортоко бу тох кандигер мангал кандигер ага тетимири илеребин кая бутум. Эти мандык туура мастараңорун таар бутум. Бастан пустой это то остоланна, онтон жаха коңорорго ханам бутум. Эми бу бар жактар барда массыстырттан оңолдубут. Оңолдуптур. Барда тардылдан келер, биле хранение көрдүк бу ага. Бу манны көрдүк. Ага. Ага. Бу манны көрдү бу. Мангал лым хакайдыра,
Оннук полана кайдах быханаллары эбетер сөрүкетер терилэхкит то деп. Пока сөрүкетер терилбит хоқ, быйыл турорун арыгынан баран турорун матыбыт, оғылар каралар еген тегі жан қалықтар адембит. Атак форточкалар барда маскетна сеткалақтар арьевыт проветер адида таққаны халгын оньотоғана жүгай. Тара халгы бу тоқпытын санянар шашлычны зона бутын кепстене хэббет. Онасы бу или хунар тоқ илбіде беккенде. Бұларғы эмалированнай тоқ. Раковина, манна была она водопровод тахпут летняя где тухтан культан калер улахпут, манна то калин папа вот холодно на она тух тардыхпут, кран тардыхпут. Бо мне аллара то тардаллар балахти. Аллара то тардаллар, манна бу манна огнюровар, огнюрон. Манна была она аллара тюр была она тухтан каймер аним, тухтан рельсенин хохеп, манна была она тух каярином, войлак тут уорет, бля. Чапчики воларын көрдік. Бұл баланы маннық тұқым барары көрден. Бұл барды көрі тұтылыға жылыт мастар. Еге, конечно, краскалап атағым. Бұл тұқтен істер болары лофт деген майгынырды? Бұл он әп бұл, если темір әбіте болар. Оны стилін біл бәппіне. Хүрі қайдақ бағарарынан, қарақ қайдақ таптағыпынан деп ұлттықта. Оны сі бұл оғылырғы песочник әме оңыр бүкінде? Бұл песочник әме дұш бұтын көтір бүппіт бұйыл. Әйіл банник тұттық бұл, қайық бұт темет өлі әс сірбітін бәлім нәрі бет. Бұл барда дұш әрге маханының оғылы бұт. Оғылыр таққан оң юллар. Бұртын бейін оңырдың, оны Бұл баны бір күнінен оңыр бұт. Онда тұттар материалын онына тұғын инструменін бар болағына түрген жегені. Оны ейін қайдақ керерінен бұлай же, ейі оқ болағын әме өрті тұрар. Оттан ханға хағалан әрәр қолабыра ұханын бағалақ күргіттар, балылары болады. Кендерге тұғы хөбелек қымараны тұқтан хағалалар ұрдығы қантан өретелері. Білген интернетке барда бар. Оттан білпәдім мен қолабыра оңырықпын бағардақпын олық тұқты тұппат дейік көндік онына қайығын. Олох хетен элементо койдувун утиер бар ербатуй баппы нигин даже папа утерка севеппин халвар оңрох магарар бу нигин келер бар булан калып болон хевингин хеп үлөт келбити ата бу ток оңур угар ихет палак бу баланы аха урко биле армейский денер дутух военный тухту аха бу жи астол турар булан кайнарлыгат пока хеп бу манда оңурдарын угаллар алар
Ага, бы былырга, былырга тох, ага. Он нас все бы курсаларга. Ага, бы курятник тарме бэм туп-туп. Бы была она, были, пока бы манан, где местелера, пока бы манан тураллар, урку местелер оттен, были, он манан туттары вот, гэрэн кэсти бит. Бы барда, были, тух рейкалар. Брус иккердегар, хаптахан иккердегар бар рейкаларынан. Оллуттар. Ага. Ага. Вахтылар гер иктилер гер деп көрдүк. Поддоннактар, поддондарын беттек тартып тыгана растанылып. Ага, постоянно растана турур, сыт келбет. Оны апилка кайыбыт. Апилка шөбө айтык сыты кайыравыт. Аны каянылы оборонлар. Ага. Ага. Поддондарын тартан көрөт да. Ага, эстетичный ук булу. Бу маны тартылдар. Ага. А мне бен то куда на он пойдет? Ага. Антон бутуга? Бу бутух. Темирлис. Ага. Блин, была она бегаться и тылар кит биттер. Веранда и сеттун кердер агат тоди биттер. Веранда и сетт хитаре биттерлик. Ага. Пока хох плоди. Это обычный. Ага. Тохтах на сверхъестественный гох, потолок масс. Тохтах и келя каптаханнар, аллара моста вот тетя каптаханнар. Это тохтин пыттар. Кахайка джейгер онхоктарын көрдері құтту, онхога әлбәқ дейлерді. Хөбілін көдір бәкіп бақайын да, хоқ бұлай жа. Ата қолабыра туған орат жүгін әйбе? Джейға боллаған атын люстра оңыр бұтым, остол көп оңыр бұп бұт маннық спилларынан. Ага. Вот бэм страница варки ден кодохтарын яп. Ага, тох. Тох дай. Үксүн маханан уханан. Ага, маханан. Маханан. Люстраган? Люстра мэ мас, онна бле эрге люстра бле тохтарын, хрусталларын ламынан орталау бутым. Сэп, эссэ? Остол ахир үрдігар. Ага, үрдігар. Тэ бере бит түміктен нәрі чуга хаатта, айтыларда ақпылақытна айтығытын сұруйын. Бұ дебіт тас көстейді маннық. Тебе бо захарфта дикерген кюнкубей елере бейтин хатаболнан онгор бут онгоктарин кёрдубут эй хабо бибири вдирил жетав кар махтана бут кел хаджу катерол хан махтал кюрокайн бухивеки хитне ми бен онгор бунди бухивеки ха пока бо хотор таат онгор буту молим буллана тох Хевеккиген хоқ бұлайды өлейді бұзина, онында маңында үйімбітін ағаламын бұзина, аналарын олардан кәспетін. Хевеккиген бе отын үнірі әрекінде? Аға, тұт, басынамдың неперхатлі вай баға біле, олаттың ұмынның дебі көрдік петуниялар олардауын. Бастығы петунияларын құған байлары тәх маңдық, ұған қалалары тәх, оларды аттаған харазылымын бардың кірген көбейбін. Түге қардылы. Антон шөп айтық маңдық бұшынай болын бәйті үйінен тұққар. Дюйнерин и нам еще батик дюрелен, Олаф Таравкин. Ага. Хамы хэбилюрин петуния, да? А то, ху, атник хэбилюрин хэбилюрин гэнамаран, блин, пока не прихатливай болам мун. Ага. А раз хэбилюрин олар дага дюдум, оно, ушойды кухажвай дыхкайнен надо. Олин, пока икки кара колах беремем ту хогус, крымчы хогус, олин, инник. Ага. Антон, оларан үнэйлер, еще батик үнэйлер бахлахте. Капырға оқтық. Бұйыл, оқ, бұйыл ынты қапырыстан бар. Морковы мұныр қойтан үнне, хебе көлемі мұныр қойтан үнне. Бұйыл аға қапырыстан бұттыр, оқ. Атак, аға, ән үнәтші. Шөйді күлатшы бұн. Курсалар кәт қастары? Курсалар бұп болғана 15-тер. Манна бұ 5 тұрар. Бұ чоп, білер кейбет тұқ бер біде. Чопускалары бер біде. Ондықалар бұп июліттан ғымыттан, көпкара ғымыттан ағылылыр әбет. Бары ғымыттылар, онына инне 10 ұлыған курсы бар. Бітті фабрика кәне. Сіне ариян көдір өбінді. Бұ манна мен бұ паддон, түгеға барта апилка. Оны бұ маннық. Осы мүттілі дәрі бұ маннық. Чара, алара қостары манда ғамытта, манда ұғатта ғамытта. Сымыты ұқ? Данил. Қостары манда ұлымы? Манда түс бітті. Чара. Бұл бұты осы. Так, манда ұлағында. Бес. Ұлыға маға, ұлыға маға. Манда ұлыға.
Никитин, Никитин, что ты была на этой? Кака, макака. Никитин, а то баня кто тут тахбут? Ага, надеюсь, Эйл тут тарани бит. Беседка не тут. Беседка тут тахбут, ага. То есть тухбут, индиня тух. То есть это ничего, какие обстоятельства на лик бит? Ага, не ахирилинги на вас тут тахбут, диван тут тах. Тера, күндік өрәтшілер бейге беребіт түміктенер, бейге қабығын ұлжыттата, Сахарықта жекерген иеті Марианна Юрьевна Захарова. Бейіне күтті болып күтігар, мақтанабыд, кәлер береге дере, көрсек қадере.